Woman du général Valubert. Déchirant l'embeau, les langes de l'enfance, dont il était en maillotis, après un long travail, le géant de la France est enfin à la liberté. Ah, c'était fort, enfant. Ses yeux s'ouvrent à peine au rayon de soleil nouveau, qui l'étouffe en ses bras, les serpents dont la haine avait en toi et son berceau. Il bégaye, et sentant leur trône qui vacille, les rois pâlissent sous leurs dents. Ils marchent, d'un seul pas ils braquent Bastille, d'un pas ils écrasent un palais. Et lorsqu'à vos yeux, roi, d'un souffle, sa colère fait voler un trône en éclats, vous croyez, arrachant cette tontée à la terre, pouvoir le briser dans vos bras. Eh bien, que leur orgueil lui forge des entraves, qu'il rêve arriver ses fers, tant mieux, ses cris de gloire et leurs esclaves régénéreront l'univers. Tant mieux, le sang du peuple assure leur diadème, pour le sacré couler longtemps, à leur tour. S'il en faut pour bénir son baptême, que ce soit celui des tyrans, que son chêne, germant sur un champ de victoire, croisse et de sa fécondité couvre le monde. Et puis les palmes de la gloire vont bien à ton front. Liberté. Ce furent de beaux jours où notre terre, seule épuisée par les abus, comme aux brises du ciel, au souffle populaire, verdi de gloire et de vertu, où tout ce que le cœur a de plus chaste flamme, honneur, liberté, pur rayon, sous leurs ailes de feu, dans le creuset des âmes, purèrent les passions. Oh, quand pour attaquer l'aigle jusqu'en son air, les vautours fondaient de leurs monts, ouvrant leurs jeunes becs pour défendre leur mère, s'élancèrent tous les aiglons. Car ce peuple voulut, sur un champ de bataille, vainqueur, se dresser libre et fort, outrillé par le ciel, sur un lit de mitraille, s'endormir libre dans la mort. Combien d'hommes de cœur, ces hommes puissants couvrent tout un avenir au sein d'un peuple libre, d'un seul dormant, n'attendait qu'un choc pour jaillir. Hoche, Joubert, Dusset, Valubert, la patrie, brûlant vos cœurs, armant vos bras, de son regard de feu mûrit votre génie sous la mitraille des combats. Gloire à vous, car alors qu'une ligue ennemie déployait son pâle étendard, lorsque son char allait passer sur la patrie, vous vous jetâtes sur son char. Gloire à vous, car au jour la France est perdue, surgit terrible, jour dernier où de la liberté l'envoie la statue, vous la couvrite de laurier. Qu'au sein de nos remparts s'adressent vos images, terrestres immortalités,
qu'elle soit dans nos jours de crise et d'orage, les palladiums de nos cités. Devant ces marbres saints, toute haine s'apaise. Les partis joignent leurs drapeaux. À l'heure des dangers, comme dans la fournaise, bouillent, se fondent les métaux. Les Français confondant leurs âmes frémissantes, le culte qui les unit, verraient les passions se briser impuissantes contre vos socles de granit. Car lequel oserait forfaire la patrie, oserait lever sans rougir son front flétri, son front chargé d'ignominie, devant votre front de martyr. Cet amour du pays fait sacré, dont vos âmes recelaient les vives ardeurs, comme sur un autel, lampe aux célestes flammes, brûle encore au fond de nos cœurs. Si jamais, profanant notre saint territoire, l'étranger veut, dans son orgueil, ajoutant un feuillet de honte à notre histoire, voiler notre front d'un linceul, s'il faut que de nouveau le glaive de la guerre déchirant un drapeau détesté, s'il nous faut de nos os dresser sur la frontière et nos tels à la liberté. Toi qui, de ces tyrans, 20 fois rompis les chaînes, va libère, alors tu verras que c'est bien ton beau sang qui brille dans nos veines. Ce sang n'y dégénère pas.